League, is mis Niamh agus tá fáilte League go dtí an imeacht seo inniu gur mí amhágah as teacht. Tá muid inta buíoch bhfuil sibh sásta uirchlaigh a chaithúlinn ar Zoom in áit bheith tíbhamuí sa ghrian inniu. Is machlíonn mé dhéanann staidéir ar an rankis ar Ollscoil ach bhí a gcónaí dúil mhórgam agus mé ar scoil agus inis cumáid star. Agus mar sin is jaastú bheith anseo inniu hon éisteach le Caint Nioclas agus intúir bug a dheanú dó. So dearthainn ghuail aithne ag an cud is mógah ar Nioclas Hanafian ach Manuel is leachtóir ag Roinn na Gaeilge agus an Léann Ceilteach ag Ollscoil Uladh agus tá muid fíor buíoch as Nioclas bheith anseo in Newlyn hon Caint dheanú fiúda amach Aonghusa agus na Léannta in Uíbh Eathach agus sé Uíbh Eathach Gaeilge atá ar the Uíbh locality agus chuirn term sin síos ar rint deagailte stairiúil san áiteanna bhfuil chun dún an níis. Agus is cinnte gur ábhar simil é seo doing a lig mar teann Caint in leachlas star an cheantair seo in bhfuil muid in ar gcónaí nó in bhfuil buint ar lei a gin a lig leis. Bei seans agah ceisna chur Nioclas ag an dearú agus leis sin raithmuid teag Nioclas agus tá súlagam go muí sibh sult as an Caint. Ar céad má hiigad aníomh agus málam go mór bhar oidhreacht as a bheittíon John Ure ar bhá go galanta le seo. Agus le cudú dé ní bheith se chomáta sin ag dearú na huaire seo gur chaisih uaireach le an chuideachta seas uaireach le an mhuifin dhéin. Ach go bí is rún nom a bheith Caint ar an dhéan Gaeilge in Uíbh Eathach in Abramis in Snamánaí sin na mála. In san ahar sin nó sa tréimhse sin mí a tríhiad go dtí mí a séhiad. Agus ar a chéad canim tar sleánan an sin go bheith Uíbh Eathach agus get a bagad den tíomh tíre atá hart arthaí dúithe dé dar naie má cheantair do bheith séin. De bheith ag dearú agus dar naie an rud atá géiste gom sin déan Gaeilge nó déan na Gaeilge na an cineal dhéin nó litríochta na smáilead a bhí go ra in riocht bhí Aonghusa riocht Gaeilge bhí Aonghusa in sa tréimhse sin. Le bheith a ddíorha seach níos miniu ar fad an cheantair sin atá cineal Abramis áiriiste, nílas agam ó tharla an taimseo bliana bheith an dearmí go se áiriiste. Ach an cheantair atá an sin tí sé féin sin Uíbh Eathach nó Uíbh Eathach le fuaimniu an ham úsáid. So sin an cheantair bhfuil muid lé leis. Agus is sífúil nuair tá a gcomharcann ar na riochtaí Gaeilge ar a bheith gur lárfhainte iontu digann sibh agus gur as na riochtaí ón lárfhainte sin amach. Agus is álaí an scíal le go leor na riochtaí chumagas farmánach fasta agus riochtaí eile nar a bhíad. Agus is álaí atá an scíal anseo a dacail le Uíbh Eathach. So bhí just gur be thar a bheith crí lár a feictúir sin maicó bhil dearthaine maicó hin le go inniu na maicómh an áit ar as riocht Gaeilge amach eistí dús ama sin a báiste gar a bhaithí nó baléile mar is fearr nó baile éileach mar is fearr aithnear staithe inis. Agus gur leathnaí sé má bhún lárfhainte sin agus táis agin agus ní tar go leordaí a churann an méid sin niúldain agus go leor den tí sin tíre go dtíar a chart ar rimhile I rúnaí na balla I rúnaí agus anna clúna agus na é sin an rimgúlan
agus tá cineal abramis Giestre a staatú réí le fáil an sé sin tan na teile Léannta tan na teile seirbhíse tan croch orníthe agus ar sin a lig hart an lár sin ar lár na ríochta Gaeilge atá go dtíreach a lár na dearscala seo agus ba ma ddíreach stoithe could mhórniu ar Uíbh na tíre ar na loganim natha ar na imeachtaí agus ar an dhéanaise a churann siú na imeachtaí agus cineal na loganim natha ar an dhéanaise a churann sin ar fáilúin faoin cultúr Léannta in Uíbh Eathach I ríocht a bhéalach seo bhí Aonghusa. So ceir bheith an Teangas seo agus ceir bheith an teach seo an teach seo tá leis an úmniu starú le úsáid. Seo fréamhathe na cloinne mas mála buin siad agus tar na duine bí leithú fadíach na mard féin le chlán Aonghusa ó chumachaú ar na haine na seo mar lútear ríis agus a ríiste le iad. Bhain siad le fíocha airíthe leis na holtaí an na holaí mas mála le muintear olú agus níor bhálam star na fréimhe sin na chlé go roin mar tar conspóide go máid. Ach le fíocha airíthe na fíocha airithe mas mála agus cúig go bhúin in dhé sin bhí Eathach cóhó. Agus duine bhí an seo Eathach agus chumagas tagan an sloniú sin me gaithí anhain duine seo go tíreach ach bhain aim páirsin de céarna sin Eathach. Eathach cóhó agus is doithir gur bhain sésin le maiid cóha sin sean aim ar lárchomní a dúin agus tá an sean aim sin tá sé lúte chumagas an áit dhearnach a bhacha má lúte mar aim na an cín le bheitlein áit a scríban an tuidir ó mailein ar an dói ar loscú maiid có agus an rud a bhí géist ige le maiid có scríban sa bhíon míle séchiad de sé na mar sin. Na lárchomdí a dúin. Sé sin dúithe na críomhuithe bhí Aonghusa. So có agus maiid có sean aim ar lár a chundaí ar fád ar an talú méid sin a lárchomdí a dúin. Agus is stoithe gur bheith crí lár cheantair sin na an actual maiid cóh sa lániu na maiid có sin balafaring Uíbh Eathach na Garvahi hart ar uramwala I rúnaí in sin agus Eathach có tá sé animníthe stoithe ón áit sin agus ón duine seo Eathach có síolriú an dream Uíbh Eathach có a dús ama agus cílíonn Uíbh na the descendants of Shrew Echi mas mála. So Uíbh Eathach nó Uíbh Eathach mar a sondú loganim na na Gaeilge gohairithe mór loganim na na Gaeilge sonan an loganim agus na daoine degan sibh. Agus tímuid sin chud mhór gohairithe le hanim na barantachtaí agus tar na barantacht I chomáile sin Uíbh Eathach. Agus ní málam chundí a dúin luail le seo. Mar a híomh sa tá níl mór an céile a bheith Caint ar chundaithe nar tá muidir Caint ar a stair a Gaeilge. Mar an nóisian seo de chundaithe níor tasaigim na sé rud móra stoithe gur as an díal seach sin agus an dói mó daoine ag fion aithniú le chundaithe faoi lé gur sin go mór le hacht an tosaí chuman le Gaeil. Ach ribh sin ní dóilm go bheiceú daoine iad híon agus sin an aithne bhhaachúir híon dar idir mar bhaine chundaí dúin
nas ardwacha nas kabira no. Gaeilge an sa teachta céig agus an amsir bhfuil mise caintear go siar le vision. Ní dhéanú siad táhacht bí ar Harbhí le condaithe. So cé gur condaithe dúin mar tá géiste go an sa chaint seo. Ní eachtar go bhfuil mór an céile leis a tearna. In sa chótheic starú seo. So Uíbh Eathach sin an rud bhfuil muid a plé leis. An warantacht nó an faran clíomh ar rinne agus mór agus a theocht hart ar an chud is mó den rud bhfuil condaithe den áit bhfuil condaithe dúin sa lá bhfuil aniuhan. Seach an lún in the éisian bhí mungan agus is dóilm gur beisian an fear agus beidir nach bhfuil an cearta go mór fád an seo gur beisian an duine mungan ar bunaíomh an scéal compart mungain ar scéal an special sa Teangeolaíochta. As an duine seo mungan a siadriú na clanna ba táhachtaí in riacht chuige Ollscoil na in iriscart chuige Ollscoil in san amsir seo mit a dracht. Irtí na artán agus is bhui sin a siadriú muintir le gartain agus basinne agus basinne an chláán iad muintir gartain na muintir the Aonghusa. Raha muintir the gartain gotí cineal hartaí nó cineal artaí sé sin ar chamdaí a dúin. Agus ar hang bhecama an sin mar echan sibh ar a learscail. So a chud sin cineal artaí bhó forlábas ag muintir a gartain an sin agus in sa chud seo bhó forlábas ag muintir the Aonghusa. Agus sé 8 mún in éisian, so tá hé gur géala an 8 mún na hartfa céad seasca bliain na beidir ga chéad bliain. Má ghlacha mu leis go mór an glún amháin fiche bliain. Agus in na mána sin na mála is tá hé gur mar sin a bhí mar gur an ráta bháis agus an sin níos áirde agus an fad síle bh bíine níos ciile do bhhair sin. So, tá muidir caint ar an riacht a bhéileach seo a bhhaí muintir a Aonghusa. Is dóthaigh gur thosaí siad san a theachta dreis go luath an sa tríú chéad déag. Agus nar a bhéad na chéad daoine a lú mar ríthe ar Uíbh Eathach. Mar gur daoine an rompa mar a bhí uathaití. Chéann go an slaniú sin imeaithe as imeaithe go hamlan. Uathaití nó uathaití. Agus go mbeadh muintir an léamh is dóthaigh a dreis ar fó Cathmhaoil hartfa cinne lehartaí ach díbriú iad sin. Agus is dóthaigh gur gaol más ar a gorid ag muintir a Aonghusa le muintir uathaití go béirbí. Ach hart fá lár an tríú chéad déag thosaí muintir duine an drám seo dar a bainim ar tugadh mag Aonghusa nó mag Aonghusa orthú ag teachtan tosaí mar ríthe Uíbh Eathach in sna hanala in sna contais starúda. Agus inis heaglam díreoisteach ar chrá an scéal nó ar an Néill mar a deartha. Sé sin in Léann agus in litríocht bhíú ar bon in sin tréimhse seo. Agus baineann sé ar fád tá sé andeachar an cótheics Aglasta agus an cótheics Léannta a scothú ó chéile nó scothú a scéile nó scoilt mar bíad na duine céarna a bhí an dárad. Bíad na duine céarna iad go minic na sagart agus na fillí. Agus thosaí an rud seo ar fád, thosaí sé ins na mánaistrethe. Mar rih an leasú cisteirseach nó the Cistercian Reformation agus bhí Malachi agus an Chondra Normanach bhí an síhrú a lig a bhí a dhéanú ar an Léann
ag tarlú tíbhastí go bhalaí na monasteithe. Cosal leis an áitin mar ecinn siad sin clúin Uachnáis agus bhíú áitina mar clúin Uachnáis siar a glas agus áitina eile. An chud is mó in dhéiscar lár na tíre sin an lár funte nó an lár cheantair don litríochta agus don léan an san náma sin. Bhg se ó thuaíonn sin gitabag agus beidir gur leathnaí teaghlaigh ón cheantair sin dhéiscar Uíbh Eathach sibre dearan agus cineal glean na sionanne gur leathnaí na teaghlaigh sin amach fríde tír agus gur bhuafasan agus gur thug siad leo ar bharach an léan agus an litríocht leofa amach ó na monasteithe. Má thuir le coppla rud hart van blian, wel idir an blian mille ga chéad agus mille trí chéad. Hoe je bhein go mór chinneal wel an áit mó an léan agus an litríocht lonige. Bhí rud an mar luime an Scoil Teangacha nó the Cistercian Reformation. Sé sin glúiseacht a hannig ón Roinn bhí go mór faoi hanathair ní Bernard de Clairvaux agus deiscibal sige Niamh Mateer. Gneart sé an Scoil an mhór ar na monasteithe agus ben príú éarhairt mar a bhíl se Scoil sin ó hiú na Gaeilge dá, hí litríocht na Gaeilge dá. Na gur brú na teaghlaigh litríochta den chud is mó amach ó na monasteithe. Agus bhí siad an ó bhí húsáimseir na Críostaíochta an. Ach inis bhí faoi rémas úr na Teaghlaigh sé cursaí creideamh amháin a bheith mar ócas ag na monasteithe agus thuige sin sé brú na halaí na tuata mar a deartha amach. Agus an an ama sin agus tar na an rudatar hí na rabhaidise an sin ar bhile war Neolas. No, sin is in san bhainisteir sin clúin Uachnáis agus a main le harigad a chur ar dearhingar tí sa teomar sin héan a scríbú an lábhscríbhín sin leor na híre na mar tugóir the Book of the Dumb Cow. Agus sin an sin go dtíreach an chéad lína den tain sin tain bó cúilne. An chéad lína den chuipir sinne de scéal náisiúnta na hÉireann. Tar Cathmhaoil is loigad mór le Connachta. A great crowd was gathered together by the Connachta. Gobé. So nuair tharla an Scoil Teangacha sé rud na gur brú go leor na daoine a bhíú ag saothú faoi chimirce na monasteithe gur brú iad amach. Agus gur bhainigh siad cineal franchises mar deartha. Frídin tír. Go leor acu tá se le haithne ar go deannethe gur ó buinte acu le cursaí eaglasta dúsam. Ó mhuiil chonara chuir agas, chéad a bhíú le mhuiil na Tonseir, mhuiil chonara ó Cornín nach bhfuil luite an sin, ó Cléirí. So go leor na hainneam na seo chuir siad den Nioclas doin gur ó bomas eaglasta gá. Cud na teaghlaigh seo bhíú branchí acu fríde tír ar fad. Ná mar ecinn sibh ó dálaí an sin bhí siad a hanna le áit. Is tá gur bhain siad le tuairisceart Roscommon agus monasteir na Búile ach an sin gur leathnaigh siad amach fríde tír ar fad agus gur loniste i ddíróin i lár tíre ag gandí a chláir agus a lár na múin. Ach tí ní chaithim a gáil fríd an scéal sin le dacha linne dó. Bhí coppla teaghlaigh Léannta a bhógasteach an sa cheantair seo ar ó buinteach le monasteithe a dúsama nó ar buinteach le háitina eile go béirbí a dúsama. Agus an sin bhí coppla teaghlaigh dúchasach a thuaile sé léan agus is runúm a bheith Caint ar a dárad sin
agus ar na téalaí sin cathaoirleach go príomha. Mac go bhhaird sin mar ecinn siad bhí siad san lonnaithe is aisteach an dream iad bhí siad lonnaithe ag tús na tréimhse seo ag tús ab siú céad in Imáine sin deisceart na Gaeilge deisceart na Gaeilge is dóthe. Ach hála rud ag an Imáine mar bhog could mhór daoine a maithas art fan am sin agus ní hé gurú anrú mór ag na Normandy an mar ní a siad chu fada leis ach ar chúis éigen bhog could mhór teaghlaigh Léannta a maithas an cheantair sin ag tús na tréimhse seo. Duine acu mac go bhhaird. Leathnaí siad amach go dtí na clán acu clán a go bhhaird. Thuí clán amháin acu go dtí ar Chonail, bhí branse eile an in Iarghailge agus bhí branse eile a gcomdaí a dúin. Agus ach an rud is tasí fuilfa bhaintear ag go bhhaird na gur bhain siad leis na holtaí a bhhaid sí ar revision 6 bliain na mar sin revision ach go bé. So sin na teaghlaigh Léannta agus an rud a gceiste agam le na clána Léannta stáithe ar bachórdú na gur rud a thairde a bhíú in sa léon seo go minic. Sé sin gur coniú in sna clána chéarna an rud ar fád. Dine chud is mó, bhí éisceachtaí an. Ach mórcamuid ar lista na bhilí a bhíú saothú abramission sa bhliain 1950 agus ar listaí na bhilí a bhíú saothú an sa bhliain 1650. Ní bheadh mór nathrú an. So tí muintear í gálaí, muintear í igín, muintear í bhfuil chonara, muintear ag go bhhaird, muintear í runnaí den ó í runnada mas máilad. Agus mar thuí an rud seo agus agus bhí sé luaite in níthe na mreithún gur mó an luach anara a bh ag file aró a ghar athair ina ile na file nachró acha athair ina ile. Bhí gradam leis an tsinseacht dacha leis na clána seo dá. So bhí clána filite an agus an sin bhí clána le seanachas an. Níl má abal le clána le seanachas a airú go sonrach a gcomdaí a dúin. Tá barú le go méidir gur muintear í bheagain an begans nó begans nó cabbíad atá. Tá balla farin tíim bhuaid ra frílan agus tá sé búilte le gotíireach le lonnaíocht bheagangas a ra frílan an sin. Agus sin an cinne láte a dúna tealaí seo an. Agus an sin bhí sílan gur bailí began ar ag an peidir go bhfuil céaran don barn sin bheith teabalta an siad. Ach agus an sin tá cil vegan an mar tá an páiste an bhfuil chud is móda chasan dílan. Agus an sin bhí sí le seanachas nó olú ar an le seanachas ó begain fuair bás am ag an sin íonna chéad déag. So beidir gur bhíad na daoine céarna gur bheith an drám céarna bhí an agus gur buinte acu le córsnacht ráfrílan ach ní hiiglim a bheith cinnte. Agus darna tá má lú na náitethe seo agus tá sé táhachtach go dicúmuid an legan amá a bhíú ar riamht a léalach a dacha leis na téalaí Léannta dom. Mar as téalaí seirbhíse a bhí an tú seo ag an sin. Na hiiglann a bheith smaoitiú ar an phríú ára agus an sin ag hartar an phríú ára bhfuil chud cóirleoirí an. Agus is mar sin a bhí an riamht go léalach bhíú an tíiseach gcónaí ag iarraí go mó na téalaí le filíocht, na téalaí le seanachas, na téalaí le léas a bheith hart ar go díireach. Agus bhí cúis frachtaú le sin. Sin duine te sin go mó an duine ar lá le léas a thuirtá ó híú a léistá. Don Níile bhí ról na faoi léithe gin Níile hána bháin gur sé ina eile ach bhí sé na chóirleoir ag an rí agus bheite an darna le séamsaíocht a chur ar fáil ar a go den níor bí ar chuirt. So mar sin bhí céad ar léith le sin lonnaíocht seo
lár in ríochta bhó an tíiseach ach go ddíreach taobh muid an lár sin bhó na Léannta. Agus tíimiid sin in ahan ríochta bhilach an ahanana ceann mórcan tú ar bhla gan an ngáil agus starúil bhí ó cléirí in Acailis agus an sin bhó mac bhhaird in Acailis agus den rud céarna le fáil fríd séarfa. Ach ó híú Uíbh Eathach dó seo mar a bhí ní croch Uíbh Eathach an sin the Sacred Centre mar a ddeartha an ríocht an lár sacrach a lár ríochta seo ar fád an áitear ar níú an nearnú mag Aonghusa an áitear ar níú rí Uíbh Eathach ar chroch Uíbh Eathach an sin áite bhfuil muilte gíthe na sistoithe sin scéile le. Bolle na miganach agus luí me an drám sin ar báil bhí sé an Teaghlaigh. Muintir í runnaí nó í runnadha le fuamniú an ama a bhuasaid bolle í híl sin na dochtarí. Teaghlaigh an mhór nó jam nó finne léis an óthar fad bhí an tú bhí lonnaíochtaí acu fríd an tíaghlaigh. Agus an sin bhí bolle ag go bhhaird agus bhí bolle í híl bolle í runna agus bolle agus na tailte a bhíú a séileh na ní seo búilte an aice le chéile. Bhí siad cótheoranach le chéile mar just bhar contiguous. Mar as cosal gur in cast a bhí an tú. Cosal leis na brahíns in san dins. Ní rúisiid mar ríthe go dtíreach. Uisle. Ach bhí siad uisle a bhí an tú. Agus mar sin dó Táas a gin gomíid siad cinne le pósúas teach ina chéile. Agus bhí siad le chéil a gomíid siad go dtíreach an aice le chéile fástan. Agus rafréileann sin príú chaithir príú nó príú lonnaíocht bhí Aonghusa bhíú áitina eile ag idir ná a bhí cáislean ag an chéileisce bhí lonnaíocht ag an Gaislean Néill agus lonnaíocht eile a go bhharlainne agus lonnaíocht eile a gáirgairí na cargaí na hart fan Léann na staithe sa lábhfuil an dúin. Ach an chéad ceann a bhí acu ar fad nó an áit ar leanna siad amach uaithe na hart ar bhla írónaíonn sin an mhaidhcóil. Agus tá sin an áite bhfuil balla írónada ar le dhearscail sin an áite bhfuil mhaidhcóil an mhaidhcápa as ar tháinig an tainneam Uíbh Eathach cóil. So seo an drám a batábhachtaí ar fad den na chlána na Léannta a ríocht a bhilach a bhí Aonghusa. Muintir rúnada nó rúnadaí ní héaglann a bheith cinnte faoin an chéal a bhíú leis an bhhainnim páirsin de rúnada nó rúnadach. Ach táas a gin rud a bháin bhí siad an agus bhí siad lonnaithe in Uíbh Eathach agus bhí siad ina Teaghlaigh an tábhachtach in Uíbh Eathach fiú sa Róm a Aonghusa an. Agus luíme ar bháilann sin couple of bhmuiteóhain gur a maithas na monastrathe a drás an Léann agus hiiglann sin a eiceáil a gás Uíbh Eathach fastan. Mar tá nasc idir an Teaghlaigh Léannta as tábhachtaí ar fád sin muintir í rúnada na fellí a bhí anta. Agus cholamáin nó mo cholamóg nó níú airlú Uíbh Eathach cholamáin san cólman. Agus bhí lonnaíocht ag cholamáin bhí monasteach lonnaíocht agus de monasteach in riamh ige náitiúil dramór aniu. Dar ná dramór sin sean lár na Joise so ar bogu go dtí ar chun trá céad bliain ó hanam sin. An dhéagar tógó an ardaglaisir an sin lár an níú céad agus daithe. Ach ribh sin bhí dramór mar lár na Joise. Mar agus tá sé go fáil mar lár simbalaach na Joise mar
is an sin aloni column mo cholamog a wanister. Agus dinne den na kiad dini luacher mar huariba Cholomáin. Cholomáin sin the air of Cholomáin. And dinne hanagus deach an ach Cholomáin. Mar hampla cuara befadrig tuchtar sin aspig ardwaha. Digan sit mar the hanig session ag warbacht fadrig. Agus tuchtar cuara an dinne hanig warbacht Cholomáin. Agus dinne den kiad dinne luacher mar interrogation. Ins na kappa sí stare. Ins na kappa sí stare. Na dinne de wanser I runa de. So ten chuma an scéal gur bunch ag muncher I runa de le líachtóir wanistrach Cholomáin an mór an sin. Agus ní rathí mór an trí de frí na blianta mór an túair listin na sagart chun gas on the UK jig. Rooney, McGinn, Gilmore, Sean Shelley, Aglista, VM, go sheer. So clan Táhachtach a bhí muncher I Rooney in show. Agus bhí teilse imeacht acu fríd lára chun ar fad. Sin gur talú da go dhéan acu ó Harla gur bunch acu leis an Teaghlaigh chun ceap masartha caste I an imeacht ach church terminlands is stoithe before choror. Talú leis an Teaghlaigh ach de facto leis na Chelly seo agus tá sé an special nóir orchmaidir na cappa sí stare en agus imchuirte na neaspig go specialte. Sin the metropolitan visitations. Sin nar a boniú nar a curú aspig úr isteach. Aspig ardwaha úr isteach. Héit hartar imchuirt no visitation. Agus an rud a bhí gceist nó an chúis a bhí leis na imchuirte na seo na gotíach riil agus tilsaige a chur a bhain. The tashbans gur duine úr ne heachta se a gúacht agus gur sé géirí chur an Nioclas do bhíní gur a bheitsin an ceanasí úr. Agus na himchuirte na seo rathú an teaspig hart agus dhéanaan sí imeacht daoine a go téan alonú mar archaneach in aisna faoi lé. Ach is minic nach míú na sean Chelly Gaeilge hasáasta leis. Agus is minic go bheicimiid chum gas and sna rudí seo a letter of excommunication was given to Rooney. Mar gur dúiltí sé ghlacu leis gur ceap an tar aspig Talib. Darna níarna himcuirt na seo rudder bín ar a luhis is a Jimmy an chart an jaspig hui ruddy ar ascadín dói úsir sin. Agus mar sin ar orchamid an dói agus unjurí na dalse archaneachta in sa túsa teachta cé déag bhain siad an chud is mó acu leis na duine rúise acu sa darna cé déag, tríú cé déag. Ach go bé, duine seo ó runathe bhí sé mar olú ag maga agus go leor céalathe le holú sé sin gurú sé na chóirleor aige ach an fríú híal a tal sé Shéamuis stoithe na chief poet. Agus tíimeid sin pictúr de granú amid de chóisir nar de éasta ag an bhfuil an tíiseach agus a bhean den fille in sin, is tá héigeir an duine sin bhfuil bí lute leisgur sin an fille. Sin tá rachara an, sin an duine bhfuil láhar sin teama mar sin ige, agus an sin an aice leis an cruiteire. Agus chumthú an fille an dáin don tíiseach, tá mar Caint is dáanta Malta a géis sin seán ar a praise poetry. Den chud is mó. Bheith sé a áthris ag an rachara agus bhfuil trionlachan de chineléigen a chur fáil ag an chruiteire. Níl mórna arolalas bhaginn faoi na cruiteirí a gomdaí a dúin. Ach an peon teaghlaigh atá luaitear atá feici Aonghusa atá luaite mar harpists ins na fáints agus na cappa sí státealaigh ná muintir í Morgan agus bhíú an teaghlaigh sin luaite a dús ama
hart fá mahar lunne na mahar lin agus seansgur bunch acu dús ama le dús ama le loníocht ní Roinn sin the monitor ní Roinn mahar lin darna scrisú an monitor sin in amsir na Normanach. So here's an am is higar an dinne seo big or níomhúan an dinne seo an critere Caintmhaoil gur Morgain no Morgan bhíúan so Uíbh Eathach Muntúirí híl sin na Teaghlaigh sin na Léanna sin managed to go leeches or na dochtarí léis Muntúirí híl Shields. Darna animan chotchanta gandhi dunsil agus a dúscar watha is tahianish. So la will a new one. The bunching na dinni seo ar dus bidger. Le monaster Uíbh, monaster boys. And is anyam an vi chotchanta go jaw. And I'm sure na shan Gaeilge, no na man Gaeilge shielal agus Néill barrow ag an cadian Gaeilge. Anion parsanta. Niach ma ra hamplet an anion. Cyn o wain acu a fi lwtje mar gynne na habwy monaster Uíbh, monaster boys. Agus an ach ela wach ma an tanion na dynne acu o wain le lyn dúhil. Agus ta sin loniacht, sian loniacht at lwtje an acu le hana gasan gondi Louis. Hartfa J. Miller who Wanaster Uíbh. So the main the Bulifi who are me and Fanat Lunar Win Montreal Hill do Samaja Hanger Shanat. I guess La Viantu, so Doctor Eliasha Viantu. I guess we should Lonnie Henshin and Molly Hill, Bally Shield and Anacluna Gartlar on the doing. Anakaliva Lish and Tishach Rafreelan. Agus tar na scríb na daoine seo go bhór lábhscríbhní go ceann an specialta an scríú fardar a bhainnean Pádraig Grúma ó Síl. Agus ní seo leas aim a thug duine eile a chutaim a thug sé ar haon na Pádraig Grúma ó Síl. Gloomy pot shields na go leor na daoine seo bhí sé modartha nó grúma nó carthach. Achabés is special na lugain na hafu. Dinne seo Pádraig Grúma ó Síl scríb sé lábhscríbhín léis an táhachtach achadú rígan na heran fís a 3K dahead a dóm. Agus tá sé taistil hart ar a tír tá sé gandai Uíbh agus luan sé gur bhrála sé bheith ar asin Uíbh Eathach. Agus gur cinse gur an Bally Shield na Molly Hill an Anaclúin a bhí géistige. Ó ha dhéin nó Hawkin staithe. Anim an bhí caiisianta inis. Tan taine anim eile an óhainn sé bhéarla na Hawkins a gandí a dún agus a dúscar ar watha bain se leis a dram seo ó ha dhéin. Philly a bhíú loníthe an Uíbh Eathach agus tuaisceart ar maithe nó ar watha. Ní a haidir deasach sa scéal sin. Go bhór dananta acu an lorclainní Buíe sin de Nealaí chlandaí Buíe. Min ríthe bhí anta in hartfa chríoch Ugarna na hartfa na Banna Barifa staithe gur ísliú iad. Agus níor gotchanta a léhéid sé sin nar a chail minúiste an chuachta bhí acu go neach sé isteach mar heilech Léannta in dhé sin. Mar ceam amháin sí sa bhí an. Tá balla í ahéin ag glúin dáibh animníthe in ané is daithe. Agus is special, is an special lom an balla farin sin. Na nar a Jimmy Montreal a hain is táthé gotí hartfa fan Lorgan an dúscar ar watha. Cé chuirteach in an áid ach Montreal bhí cahannain. Agus sin tealach arthaneach eile a bhain a dús ama
le mahar linne. Agus bhí duine an spéisiúil dar bhainneam Pádraig McGahanan scríú lá scríúin bhar háhachtach 24p4 nach a rígan na hhéan. Agus tá mai cinnte de gur lácham í dúin í scríb sé sin go málan sa teachta cí déag. So bogum agus tá sin spéisiúil mar is tá hé gur fiú nar bhg chlán a bháin amach has tailse Léannta. Is tá hé gur teagú gur leis na teile Léannta a gáitsinne an pí a talamh sin. Agus is spéisiúil le mar sin gur bhg me caithíon ó haíon amach gan sin gur choú de fear Léannta eileisteach mar me cehannain. A go bé feicimid dálann scéal me gahannain agus Morgan hartfuil chun dí a dúin I dratha ná me céarna sé sin sa darna lead an teachta hís déag. Agus bhó barlagam gur hála rud éigen a dratha ná me sin nar a ddíbriú iad go dtí le chundaid go dtí na cric. Rud a hála go minic le in sa teachta chéad déag ddíbriú na clán Léannta ó na tailse maithe agus chuú iad sús go dtí na cric. Agus arna is mar sin na hála le cheantair líú crúb gom dí a dúin. Agus hálan rud céarna I dtí Roinn muintir bheith con mí a Teaghlaigh an mhór le léachtóir sin hart fa cheantair an tratha bháin. In dhéana na plán bhí siad ligad ina gcónaí hartar líú síos ar leasan na spéiríonn sin. So tí mar sin go hána vinnig. sé an learscáil sin tá gom gulma gur chóirú beidir hrúidir a chorfaoim héin. Man sure go bhhaid an fan dearna ha bhfuil rúna gom a bheith tracht orthú agus mar eice mar sin seo is anmhór ar fád an dul a bhain a bhí acu nula ganim na fríd chuig Ollscoil agus ní seo chomlan a dtír chonalinn sin tá litir bheith go bhhaid an bála bheith go bhhaid tá mac go bhhaid lúirse mar arthaneach in sin hart an trabháin. Duine tá cinach an sin tí muide bhain ganan an aice le sin nílach mórstaithe. Bhí siad an seo in gomdí bhainnehain áitir ó arthaneachta acu agus bhicaracht acu sin fásta. An sin I gomdí a dún de ball an bhhairdean is na harda í mamlan cin si faoin cean sin. An é gur mac go bhhaird nó an bhhairde bhí an. Ach tá cean an sin dúscar chundí a dún bhla bheith go bhhaird agus an sin cean eile an cean bhfuil spéise bhaine an a lár chundí a dún go ddíireach an aice le órinne a lár grí lár Uíbh Eathach bhla bheith go bhhaird. Ní hílim go méid déisiúgam a bheith plé leis an léacht héin ach sin sampla de gan a bháin a scríú Ollú de Gaeilge sin a rúnada imeacht má Gaeilge for básan sa bhíon 1500 for básan megan gomáin sa 10 agus is special go an check sé mar bhar sé spliachu dúin an dearchu dúin an síle bhí chaún an an. Agus tá ród lu sé máil an bhfuil ród lu sin Jack am rumpa road an uur agus bhí road acu sin mar acu bragéilech ar road. Agus is sé an bharsa sílim gur níor chuú an dánseo glóir a bheith tá mé héanana gobar a me begur réiteach an bhó. Ach an bharsa dearnach sin sílim bhfuil an léacht go dá an Tá dro bhharil go dá mhuihann sin ar léacht na mardan an nach bhfuil alainn ar bí an níl sin fear harbí. Éitir lá fan iec í chonnail the gravestone of the descendant of Cathmhaoil. Sin an áite miú muintir a Gaeilge a cortha a sé an hart fa hanner elig an nuair stothe. Plán rosa mar alta they're like a head rounded, so higlif sin a howel nar chuirtir in agus go dúirdíní in a seaú hartar an nuí. An feirt chosne de chosan Leisne teach do was ban. Agus tí muid cosne ag genú
coardian sin the lushne, the heat from women's palms being struck protects the grave from frost. Tas again currency every mar sin for boas. Agus no sa bhí in san Teaghlaigh go mra ag gradú na lá mar chórtha an Roinn agus an Chin. Ach darna níl tam agam na pleilisin godóin agus dan chuise na dáanta silabahar scríbú ontre Aonghusa the Anna Gaeilge antu and so chud is móacham beidir gur trí hempise ten scéile was an rud dearna ma Caint na tan seácin le mé beag tíre was dear níos mó. Seo mar a bhí dáiliú na tíre in ag túsa teachta chéad déag drar the patent roles of James the First. Agus rud mór bhíonn sin cosla sin Doomsday Book assassin gros de géirí fallá céilis an talúlaigh. Agus seo mar a bhíonn scíal a gan é dúin. An písa seo agus an písa seo tá sé na tírómhag leis na luganim na haicem bail muintirí runnaí sin. Bart acu bhí bart den anim sin arú sé arú. An chud bhí seo sin bail muintirí hígil an Teaghlaigh léis agus tá sin an anna clúna. An chud seo bail muintir bhí govern Teaghlaigh mór archaneachta na govern. Tá sin fríd an ahú dearg agus anna clúna sa láinniu. An chud an písa mór seo an stracha mór seo bail muintir bheith go bhhairde. So ba úniurí mór talan na daoine seo mórchan te bheith ggótheics. So fear ínta saibhar a bhí ionta. Agus an písa darna an písa garm seo le Macahanain. Agus is dóid an gur sin drám sin an pádraigh Macahanain an scríbhí agus an scoláire táhachtach. Ach darna den orcamis seo hartan bblion 1650 go teag bháin. Digan sibh. Ón am seo tús an teachta chéad déag go dtí an bblion 1650 chail siad a hanrad. Well, near a while more agar, Gaeilge da hanrad when you dírithe. Bhí the patent road of James the First an agus de bhí sin a gart. Ach le imeacht na Léannta agus mórchan túair Inquisitiones Ultanae, the Inquisitions of Ulster. Chefi tú gite gro an talú a bhaint na daoine seo. Go casan an agus de bhí daine ag géirí brúisteachar an daine eile. Agus le imeacht na Léannta agus na dhé sin in the éireamach 1610 Bhí go leor acu seo go leor den na teaghlaigh Léannta na fearla Léann a bhí fága ceantaíú iad in sna Inquisitions agus duine bhí lú an sin in sna Inquisitions chail siad an talú bhí acu. So hartan Léann 1650 bhí an talú seo a lig Gaeilge ag na teaghlaigh Léannta. Dí nar ó fága ach an duine seo an far an special seo Diarmaid amach lísí mac a bhhaird. Bhí loníthe an mhaile ag a bhhaird an sin chliasa liú crúb tí muide chaise Néill. Agus tá láth agus cranógan sin agus badúil den na fili a bheith na gcónaí ar thach ar chranag nó in ilein i láthair látha. Agus hanseanscar sin an áit mór ó bhí muintir ag a bhhaird go starú. Tá a gin gurú Diarmaid an duine seo Diarmaid in na gcónaí agus ard ile bhí an cé gurú sé ag scríomhleachta isteach san 8 Oculat bhí sé ar an chaidean céann leis an léachtóir a bhí scríomh sa 3 go bhí ar a bhí an. So agus be seohan file dearnach an sa tíir agus na dear an file ar ón sean léan sean bhadaireachtaí an na bhílig clasicach mar dearthe. Úr scoilteacht agus tríanál ceart filiachta seohan duine dearnach acu. Agus bhí sé beá an sa bhíon 1700 agus a dé agus é a gan é dúin.
in the Asian, níl sogin Cadétan, nach Dan muncher Vicawar Jan, Jen, Mala Vicawar, Tishadan, and list in the series, Lean, the flax growers lists, Milishaki and Nova Tree, Tishadan, and Civilian Mil Akid, Fihi Tree, Gunarus, and Sin Rudshan Kajan, Tanya Mateer. Well, when you shall listen, the Jechni and the Jehuni, the tithes for the Church of Ireland, Tishadan Rish. It could be in Phila Jarnishaw, Jermud, Fisher, a special yum, like a better will get it in. Den Danacht on him, Shohalua. Agus an special gajaw lum, give me you Podrig Machalinden, like a Shéamuis Makurta and Shen. Travish a dog. Agus Medger, either forum the léachtóir, or Wally Leave Crub. Agus Kay of your Wally Leave Crub at Tamshen. Ach, and Phila a Barsa cheer, Jermud Macawarge. So Cavis nach Roinn the forum Wolfa should who a yearmage Macalishi Rua Maciermud Macawarge. Ach Shenawal Ragam. Michael, go ahead, Hansha Garamaya get Nicky V. Shenarus. Which Josh do like cash to furnish the hashtag dinner be bed allow Suis no black ice screws chat bar must mean lot melodic curry mission tush in the cash we mission exmuni August to glorch Nioclas to do the cheantair na oidhreachta or an litríochta August or an imeacht cumwai August we make exmuni can do Cainneal hagan sin hon tosi. So litríochta agus san imeacht sílam gur luí tú like praise poetry. Ach an mian Cainneal seaasú moralta no ceist na moralta. Teacht hon tosi. Go minic. Well, being agus ní bhíon na fili seo na barge mar a deartha an chudas mód an léacht scríb sé na tíisi agus bhí sé ag máú na ríseach ar aice chu máis bhí sé a tred agus rudí seo like. Ach chumáir sin na scríb sé go leor filiacht creifach fasta. So tá filiacht an a bhain le Jamie Credjif. Agus den chudas mógus filiacht farsanta í sin. So tá na Jamie sin and August can Iris tan oidhreacht Christúil fecal fríd and fríd imeacht na mard ar fad. An warhfuil bh agam fin na fili a bhíú a míú bunch acu leis na monastracha. You know, riv hús na tréimhse seo. Ní chaithise gur daoine inta creifach a bhí antú. So is stohé gur a bhar doin a bheith gcór ar na monastracha ins na mánéisina mar Ollscoilte. Seachas mar monastracha sa láta an Yuan. Mar bheith sagartjan. Ach an sin bhí go leor daoine hartfaoin monasteir nach míú bunch acu le cursí creidimh an airiamh. Bhíú idí an agus múnsóirí agus scolágaí agus go leor rudí eile. So bhí Cainneal Léanntas an ó híú an téime sin dó, sin téime na creifachta. Ach ní héadam beidir go raibh na filiacht teacht ón chúlra sin sa bhéidir cruúisiad lonnaithe an. Ach ní chaithí sé dardam gur siad ar riú ró creifach nó ró religiúnta. Yeah. Sin simul. And we'll cast ag dinner be Ella on Nioclas just again Jerry Shaw. Because you're rivet because I got to rivet. I'm taking on to cash the car. Douze de Louis to Nioclas Bernard de Clairvaux Agus an Oliger Libri gachtele as Léann dinge as na manister. De war goró si goléir loffe an cúis morálta a bhí ann
Bhí si go léomh bairiocht filiochta Beiidir an é sin an fá mar tá sé sin go leor. Yeah, well, we couple of rod ag an am sin the Cineal na Rialaithe and the rule of St Bernard mar agus and rud Gluaiseacht I seo ha bhí ag tardu fríd in Europe ar fad agus an duine seo Niamh Bernard bhí caigur fear ar an charisma ige mar hui an teagas sige gomór a bhaim ar na monasteithe fríd in Europe ar fad agus an differ a bhí idir an rud a bhí Niamh Bernard a bhí na an rud a bhí a tardu rivision na a cheart go mó na monasteithe ach ag lé chuirtí creide. Agus tantí an beidir go leor den a drochleachta se go ra ach stohi gur Roinn an Gluaiseacht sin den Niamh Bernard le seo a chuirtí creide an seo agus sin agus beidir nar bhainse an irid sin le chuirtí moralteachta agus má bhain is stohi nach rún dul a bhain ige agus a héilse a bechóir bheith mar fiún sa teachta chéad déag tíimiid na tealaí chéar na an. So cai gur leor na manaí agus na sagart seo gur mrá agus páistí acu. Hui sin a ra go dtí an teachta chéad déag agus go dtí Amsir Oliver Plunkett. Bhí ecclesiastical dynasty mar a deartha muinteoirí gánaile an sin hart fa hola hág agus an duine dearnathe acu bhí sé géirí an archaneacht ige a bhronú ar a wach. Bhí sagart an agus bhí sé géirí an talamh bhí ige an archaneacht nó Terminland bhronú ar a wach. Ach chur Plunkett, Oliver Plunkett Stadlis agus tá sé scríomh ige ag gcionn na litrithe scríomh an duine seo dána de The Roman has unhorsed me. So hui an rod sin a rais go bearbe. Cagra an bhair fad. Text bháin eile, níor chuala mé riomh trocht an tidir sin ard Ollibh Éireann. Mar dúireach bhí méid smíanamh an rud seo gur buint idir na monastery seo na teaghlaigh Léann agus well níor scalarna nach bhí an idirchas an dtí sin an rud ard Ollibh Éireann. Den chud is mó an ar luitir an focail ardalú in is filíochta a géist. Ach hiaglaigh nar is olú le rud gan eile an luitir olú le seanachas nó olú le gobí rud. Ach den chud is mó is olú nar luitir olú le filíocht olú sé is olú le filíocht atá an. Ní le léas nó radaí mar sin. Ní luitir olú léis. Réir a bheitcha lei sé dééistá cé gur bonseach leis na monasteithe agus sin le go dmhór na doctorí dééis fu sé an tríáil acu th lear in Montpellier agus Milan agus. Bhhain san Sorbonne, nó? Sé bhí si ag taistil chun na mór inne agus ag teachtar eis. So ar bhla siadam gur híal na Gaeilge nar bhain siad le olú agus leis an cinenne sin. Gur maithfid. Tá ceist go na lecí mar a bheith seala ar thula tú tá áitin an anna túna ard brenn agus tá teaghlaigh an fása muintear bheic brenn ar tháinig tú arthú sin mar airnas in sa cheantair sílim gur teaghlaigh a bhain leis an aglas a bhí an. Honnig man tanim lúte go minic ins na taifid aglasta agus bhí duine acu sin fásta an Brother Burns nó an brethir a bhí lonithe a bhí in scríomhaí agus in na scoláire agus beidir ina ile fásta agus bhí sé sin lonithe ar an bhuireann ballafáin i gcill thua agus bheit se le céil gur bhain se leis a jam céarna. Ach de réirma ólas níor scríomh den ar bí do bhaintir í bhrein nó bhern nó cabíra a bhí an. Gur scríomh siad rud ar bí an sin san séh sé te ggéiste goach tá siad annig mai iad mai go leor mar heileach arthaneach. Agus an mór net ar ólas Ceist a bhain eile
Ar tháinig an bhachtú rud a bheith teachta as Manister Níomh Mellon a Loch Reclan go Manister hoogse an aglas na Hearnas na Clogha ó Manister seo ach an nó Monastery fí le Luaitrig a fiú. An taon Manister gandí a dúin a jiglum Léann ar bí a riú siar a adlis na líachtóir cholamáin in Ramór. Ach is in ar éir bhs tá gur go leordan an Manister ha beige seo. Is dóithe ní minic aice man rud a bhí a teach rufa. Hanna bháin í bheach ach fríide tíar ar fad siad na cin mhóra a bheith muid na scolarí móra iontu agus na rudaí a teachta má hasta. Agus mar sin tá si le céil gur bheith ceanna sinne an ceannas táchtaí gon í an dúin sin Ramór gur sin cean ar ó bonse na daoine seo leis. Go míle maigad. Frank? Nioclas, a spéisiú opinion seo sa cinneal Léann a bhí ag Muinserí Chiail an sin Loch Leis. A le bhfuil líon ólas tafada ar bíar an cinneal leis a bhí si de cleachtú? Tá cinse sos le céad lábhscrí bhí an agus an rud a bhí antu go minic na astrahan Gaeilge ar héicsanna léis ón Roinn, astrathe ón Neadalis ón Rankis agus go mór ón Ládin. Agus sí an léis céarna a bhíú a chleachtú fríd in Europa ar fad. So ní hocail mar a ghfuil mór an Gaeilge mar a deartha faoin léis a bhíú a chleachtú acu ach bhí si ag tarint ar na Shakespeare céarna agus a bhí ag na dochtarí léis fríd in Europa ar fad. Ain't mine, where's that? Nioclas, an livestreaming show I will see here le Shéamuis Matlaisi Gaward academy gonna hear in 24p4 and veta doonere a horchair and baila and sige here in Wanaton no and Roinn Eathach Déangeolaíochta na Néill a comú de chlan a céin gus le hamatama le Kirche Léann bhaile le chéile I bhuidim dúnere. A dacha lei sin an chéad den chéist a dacha le 24p4 dó buineann an léach sin a lig nach mór leis na maithanaí. An fear seo Shéamuis mac a bhhair just dá gur buintí go le comdaí bhaine hain ach go méidir grú sin na chonaí comdaí a dúin. Agus is dóilm gur scríbhú sin síos an úl is gur mromthaí ar gannne dóintear ag wahanana ach gur go bhfuair duine an mahanach éirithe sin bháis sul ar ó fáil ag sin a dhéanamh. Pádraig má gahanana na scríbhe agus buineann an chud is mó dó le Shéamuis mac a bhhair agus fó barla an gur aithne bháig an bhairteach uair a chéile. A dacha leis an darna rud dó. Níl dunere ar bhí an ar bhaintear bhigéingasa. An líachta tá agin ufa an chud is mó dó tá sé ar fáil in gá lábhscríbhín ar an mhór or scríbhú ar an mhór Jóirí cruthir Roinn bu go Conor Dunn agus ceann eile a Dr. Franciscan fiche chuig arthaí agus scríbhú an daithán sin in sníisiil tíir mar a deartha nóin artfa Ostend agus Louvain. Is cinnte go ródúnara an bhí léthe John ag gahan téile Gaeilge ach ma bhí cean an níl se ar fáil níos mó. Tá lábhscríbhín rudaháin nar luime tá stáilm go bhfuil lábhscríbhín an scríbhú do bhaintear bhigéingasa mar tá lábhscríbhín ginnealis agus tá sé ar réiteach an chló ag nólig ó mréile faoi láthair faoin tiidir Gaeilge gceisceart olú agus ólas ionta min ar fád an sin ar gáilú bhaintear géingus ar na créomhathe le bhí lonathe hátar an chundaigh. Agus rudthú chur aniuil dúsa gur chur amá níos mó ag an scríbhí ar bhaintear bhigéingus na mar bhí ar grammar bí eile. So is dóthaí gur sin an rud is congraí agus tá PC bag a filiíochta halas was fite fríd an lábhscríbhín.
Sin rud is congri atá a gin do runere is kinse go dunner mar beart an ach níl se fáin. An corpus fad mar sin tu le buile fuair a hórtúing gohéad bhfuil sihir aing ón na teile seo ma gachéan na áchéan ma gachéan agus uúní agus mac bhhaid bhfuil scóir an ar fad? Ja, tá ceirich am dégan mas bú mo chun. Glúraú nachhfuil chotha logo fáilte a héna gobar a nach tú fi lethir. An cean sin luime an foréis na thorachra í bheithach agus cean eile omga agra ar í bheithach a tána gan caiithréime a chuann síos ar na cahanna lig a hryd ma Aonghusa agus tá sin an special an héan mar an chud is mó acu bain siad le háitna ar a chósta. Rud a chorthú nniuúil gur Cathmhaoil de chinne légan ag ma Aonghusa bunithe hart fan chéileisgus do héana ar an Gaeilge. Ach hart ceirich an déag na ceirich an déag mas bún mo chumne. Go mé maigad. An bhfuil ceistigh duine bí eile imar an rú cean agad? Cean nach bhana leis an ard. Léann in réir Nioclas mí deanúanta san bhfuil an bhfuil tafar bí fág gin ón grásil den am sin. Mar hapla bhfuil Jalen scriptig din just even nota ar imilna lábscríbing tugan leircéal isteachtaí an grásil nó. Néill. Tá a gin a gcóirc ar mar caiimiid bheits mu tú straithe ar na levelathe litríochta a bhíon. Agus an litríocht níor hanig ború mór an litríocht na riamh go dtí go máin san 8 agus amarbí rihan bblion 1700 níl mór an anar an gráganne. Ach tá a gin an cinenne litríocht a míú dúlach go bhaintú. Agus an kindle an Milton Boone as am mar hagartach an Dan Brown as maiile a bhí na an imeacht. Bhí dúla chuite acu an san imeacht agus in na scéalte an scéalaíocht sin na scéalte romansaíochta na scéalte artúraíochta agus an imeacht sin litríocht an gráithine. Sin filiocht béal. An chud is módá ar hinné. Nee, maar ní ró léamh bhí mé smíadh ar rud céine ime ar fad an tána léige na gnádaoine timpeall na Manisteir agus cinsáas léann a bhí acusan go dtí an dearán an tochtahís déag ní ró rud a bhí an nó bagánin. Sin é. Well go mí maigad. Bhí bhíl beidir gur ceiste múile chalamach. Nioclas, just go leis just go siar ar an áir sin tá agat Sonia ar níl cúragam sa san áir se Corby, but so tá agat like head schools agus a lehead ar hánig siad san níos féidir an mar sin san 8 nó a ró lehead an. Hannig na Scoil na Scarchin and head schools an tosaí in san darna lead an teachla an dhéana se is luige tugam sa ar cin acu na ag fearhús an 8 agus an acala caiisian ílan an sin in san bhla faran buran as stoithe atá barsíal chua acu déidir go dul an bhar an sin. Agus bhí Scoil Scarcha an sin an acala hóin ag an brother Barnes a bhain le Kilchua. Agus sinna chéad ceanna danig me ar hartfach an bhí doing. Agus cartfa céim bliana bhí gceist agus Nioclas go leis gil. Fearhús an 8 Okay. Sin céad cean agus mhór siad ná go dtí lár an Néill. Níl bharlagam céanú stop se tá an go mún duine sin teagas gan agus is stoigh gur buint ige sin leis na mánaí a bhí loníthe in balla a gréhan balla bhí grehan agus a bhí loníthe rih sin a gasan ílan gur díbrú má has car. Well gur díbrú iad ó bhla nu na hard ar tus go gasan ílan. Sin go díbrú na mánaí a réisiú gasan ílan ní sin go dtí na cric an balla a gréhan agus gur buint ag an brother born sin
leis na daoine sin an bhla an gréhan. Agus gur Scoil Scarte ige an sa bhla fáin. Agus daon duine bhfuil ólas acu a cheantair nes. Churchfield Heights sin an áit sin díreach an áit ó na máíon sin. Hello. Agus is cean lomsa gur ó éirs mí le fecail ar an talhain sin sulir tógún na títhe sin. Wow. Bhí eile duine nó mo leitri go gricnúid suas. No, okay, well gur mí máige Nioclas as an Caint bhí sé ar dói agus bhí sé an himil ar fad. Agus gur máige bhfuil as teacht agus buinsalt as an lá sa gréin níos muile. So. Gur céad máige bhfuil Gur maigad le Gur maithe go gachéine. Leann gur míle agah.